Benelli, una marca con más de un siglo de tradición en la fabricación de motocicletas, ha vuelto a sorprendernos con la 180S. Esta Naked Sport de 175.3 centímetros cúbicos es una clara muestra de cómo la firma italiana ha sabido combinar su legado con las últimas tendencias del mercado. Una estética que enamora, la 180S destaca por su diseño agresivo y deportivo, con líneas fluidas que le confieren un aspecto moderno y atractivo. El frontal afilado, el tanque musculoso y la parte trasera elevada le dan una presencia en la carretera que no pasa desapercibida. El corazón de la 180S es un motor monocilíndrico de 175.3 centímetros cúbicos, refrigerado por líquido y con inyección electrónica. Este propulsor, desarrollado por Benelli, ofrece una entrega de potencia suave y progresiva, ideal tanto para el uso urbano como para las escapadas de fin de semana. El sistema Benelli V3 SP, con 3 bujías, garantiza una combustión más eficiente y una respuesta más rápida del motor.